Россияның кішігірім деревнялары. Ауыл ғой кәдімгі. Үй ма, түсініксіз мынау бар ғой. Жап жасыл да бұл жақсы жер. Жап жасыл ауылдан. Молодежная 14 дейді. Ростов на Дону, логитесь на Дону и Таганрог. Магазин, я вот брат, магазин. Сарсудың малдарына шөпті көрсе талып қалайын жар. Не деген жап жасыл мынау деп. Шөптері қалың кәдімгі. Көп көп.